Bondie, nou pa finn divize. Li parey mem lexanp pou mizilman. To ena Zamzam, to ena Union Mizilman, ou ena Islamic Center. Konbien ankor ki ena koumsa? Eski mizilman divize? Non. Mizilman toultan inn finn prezan kot ena le kouran e ver le pouvwar, zot touzour la. Li parey pou Tamil. Me Kreol toultan finn res the users, the followers. Parski inn met nou, Konstitision mem finn apel nou popilasion zeneral. E personn pa le sanz sa. Pa letan ler Kreol pe vinn dir koumsa, nou bizin rekonet nou etnik. Rekonet nou etnik kot nou sorti, se enn drwa sa. Se enn drwa imin. Donk, dapartenans avek enn orizinn. Li parey kouma bann blan, zot pou santi zot Afrikin, zot pou santi zot pli Eropeen, parski zot finn toultan sa koutim liezon a Lerop. Me kan pou al fer biznes, ena enn langaz, de switch langaz ki vini pou fer sanblan, fer kwa, e nou tou, nou Afrikin akoz Moris, Lafrik. Se pa sa, Lafrikin la, pa sa ki li pe atann. Li pe le ki to santi twa prenan dan sa kiltir la e et lie a zot. Seki to pe dir mwa, setadir, etan done ki nou ena bann, nou apel zot bann Franko-Morisien, nou ena bann desandan desklav, deza dan bann esklav, nou ena depi Mozanbik, de Nizeria, ena plizier parti, nou ena mem de Madagaskar, nou kapav rod ankor enn tigit inpe adrwat, agos pou gagne. Me savedir ki, etan done ki, to pran lexanp Tamoul, ki vreman enn relizion, enn pep ki ena tou so kiltir, tandis ki pou nou, savedir, ena sertin Kreol, be, li sorti dan Lafrik, enn sertin li sorti dan Lafrans, enn sertin li sorti Madagaskar, se sa ki fer melanz la, me ki sa melanz la, nou pa kapav amalgam li. Nou pa kapav. Zame nou resi. Zame nou resi. Nou finn toultan dir, leve, leve mo pep, nou koste enn koz, e lev sa peti pep la, ki li mem ki vre dan lavre povrete, li enn follower, parski li panse kan li pe swiv twa, li pou gagn kiksoz an retour, me anfin, kan li pe gagn par gato, par gato, enn sel kote. Donk, nou res dan bann ka reel, mo ena lexanp, kan finn ena lindepandans, apre lindepandans. Donk, kan ena enn vag de kit pei, ale, imigrasion. Se pa Kreol Afrikin ki kit pei, ki ale. Se bann Kreol milat, parski Ostrali pa ti aksepte, ti ena bann kloz de lwa dan lalwa Ostrali limem ki pa ti aksepte si to pa kouler de po blan. Donk, la Kreol Afrikin la, li res la ansam avek ninport ki lezot kominote, li finn konstrir sa Lil Moris la. Li finn donn koudme, li finn partisip dan sa devlopman Lil Moris la. Parski li ti anfle kamion, li ti doker, li ti lot, tou bann travay lour li ti la. Me pa kapav, toultan to blam li listwar, to dir koumsa li pa finn vot lindepandans, savedir li vinn le dernie outi de listwar. Donk, mwa, mo dir sa diskour la bizin sanze, parski o nivo politik, bizin sanz sa diskour la. Parski kan to get bien, donk, tou bann Kreol travayer, zot ti mars avek gouvernman. Zot pa ti mars avek patron, parski patron ki ti lot kote. Me la, mo kapav dir twa ki Jean-Claude Docteur, zordi zour, an 2014, zot vinn avoka, zot vinn medsin, zot bien monte dan lesel sosial, kouma nou kapav dir ki nou a mem nivo, ena sertin Kreol ki ariv mem nivo. Sertennman. Sertennman, boukou finn fer, boukou zefor. Se pou sa ki mo'nn bros enn tablo dan mo diskour, mo'nn dir ki aret pwint di dwa ki Kreol pena sertifika, parski nou bizin gete poursantaz la pe ogmante de zour an zour. Zordi zour, dimoun nepli ena konplex pou dir li res dan site, ouswa li res dan geto, ouswa li res andeor lavil, fode li ena so lakaz, ena 10 lasam, fode li ena enn ranch pou li santi li fier. Non, dan so konba li pe amene, li sorti, li get so lamizer par deryer, kan li get par deryer, li kone kot li sorti, e li pe remonte, li pe fer progre. Me nou bizin donn zot sans. Me kot masinn la gripe, savedir, se touzour seki nou apel le délit de fierté, setadir si mo lapo enn tinte, savedir mo deza Kreol. Se sa le problem la? Le problem, se ki le Kreol ki pe plis gagn sa kraze la, se sa Kreol, sa black Creole ki trouv dan geto la. Donk, li, li gagn kraze parski kouler lapo, si li pa zoli tifi, si pa zoli misie, li gagn de konplex travay, malgre li ena sertifika, ena tou, so sertifika vinn par deryer. Donk, pou viz li par rapor a so filozofi, si pa li bien ne, so mama ti zoli zoli, li la, li gagn lasans la. Malgre li ena sertifika la, li gagn sa difikilte la. E deziem, ena enn gro diskriminasion flagran. Diskriminasion la flagran dan boukou bann firm prive e dan bann pli boukou dan kote gouvernman. Li pa enn pese, li pa enn size tabou. Diskriminasion la, li boukou kote gouvernman, Parski kan nou fer bann aplikasion, e la, ek nou bann gran sirpriz, ena bann travay, bann la pe kre, kot dimoun la pou al fer cleaners, li bizin met diroz, li bizin kot bien makiye, li bizin zoli tifi pou li kapav gagn travay cleaners pou al twalet. Nou pe aprann enn lot bashing ankor. Donk sa, bann kestion pa pe sorti sa. E nou, nou ena bann linformasion pe vini. Me zot osi, Roca, kouma zot konbat sa? Parski nou remark la prezans du patron de Equal Opportunity Commission ki ti la, ki ti pe riye kan ti pe koz lapovrete, ki ti pe koz egalite de sans. Donk, ki zot pou amene pou kapav dir enn zanfan ki kreol, be, dime to kapav lapolis kouma tou bann ot Morisien? E ki nou pou aporte o nivo Roca de sanzman, li pa enn sanzman di zour o landime, mo dir, baget mazik pa existe, nou pa pou fer mirak, me nou, se dan sa laliny ki nou repran la, se nou dir, pa met baton dan larou, les nou, parski nou, nou pe al rod pran sa emerzans ekonomik lor Lafrik la, amenn enn bout ladan, pa dir al pran tou gato la, me pran enn ti bout de sa gato ki existe la, parski lamann la li larz, fon la li gran, amenn nou bann proze ki nou, nou ena, nou kone, parski the market clause inn fini fer, nou kone kot bizin plase. Donk, nou, nou pou azir kouma enn services pou oriant. Se li ki ena so finans, ki olie ki al perdi so finans laba dan Lafrik, li pe fer. Atraver nou kolaborasion, se pourkwa nou dir nou pou pran bann lakor kominoter, bann lakor, agreement avek lezot kominote. Se pa bann lakor nou pou al sign avek bann sosiete kiltirel, sosio-kiltirel, non. Nou akor, li baze avek bann kouma Indian Trade, Chinese Chamber, lot, lot. Me mo krwar se koumsa ki se plis le rol de la Mauritius Chamber of Commerce and Industry pou fer seki to pe dir la, ki fer ki zot fer li, etan done ki zot enn ONG. Me bann la fer li, zot fer li lor triaz. Seki zot pe fer, sa linformasion pa vini. Se par rapor ki kan nou koz African Fund dan mo diskour ki landime li kominike inn sorti. Donk, lefe boom bam la, li la, li flagran. Tou sa tan la, li ti res garde, savedir seki ti kone, ti pou kone. Lor zournal, savedir si ou pa lir zournal, savedir zis bann gro latet, bann gro biznes ki konn zafer la, ki ti pou kone kouma bizin fer pou al priz fon la. E kan nou koze, kominike sorti tou zournal. Sa li montre twa ki to kas bann fason fer. Nou pa pe revandik nanye, me nou pe zis dir kot diskriminasion ete. Ek mwa, to pe dir, bann chamber, zot la pou fer sa. Me ki grandis pe fer li? Zot fer li dan ti lesel. Ena enn SMEDA, mwa, kritik la. SMEDA, si ena 2000 dimoun anrezistre an lign, zordi nou ena email, be, pou dir zot koumsa, konbien fwa nou avoy misie Jean-Louis Brittan, antan enn direkter enn konpagni, enn email pou vinn swiv enn kour, bann kour ki ena, me to pa gagn li. Kouma koumsa, konbien koumsa ena? E kan to get televizion, to trouve enn group selekte. Donk, mesaz la bizin spread equally. Selwi ki trouv li interese, li vinn join, li pran linformasion. Me zot fason spread bann mesaz ki fo. Nou retourn inpe lor Lafrik, sur le commerce. Nou kone pou al laba, nou bizin enn big idea, nou bizin enn mision, enn vizion, nou bizin kas osi. Eski bann, to pe dir mwa, bann kreol morisien ena sa kantite kas la pou al investir dan Lafrik? Kreol, li pa bizin ena sa kantite kas la pou li al investir dan Lafrik. Li bizin selman ena dabor sa antouziasm pou dir, "E, mo kapav fer kiksoz, mo ena enn plan, mo ena enn proze." Li soumet so proze, kot bizin proze, gouvernman deza pe met bann fon a dispozision, kot to bizin met enn bout, li met leres si to proze viab. Donk, dabor, to bizin et frote avek lakiltir Lafrik. Lafrik ena boukou sekre, sekre de fer le biznes. Se pou sa ki boukou fel, parski panse kouma rant dan Lafrik, nek lev later, bat de kout pios, lor nek monte, zot fini vinn ris, zot desann, zot retourne. Apre sa, bliye lepep. Parey kouma mo dir, kouma Lasinn inn fer, Lasinn inn rant dan Lafrik, inn tap kout pios, inn panse kouma li gagn lor, e li bliye sa pep ki pe res la la. Li bliye ki li bizin fer sa social empowerment osi de sa pep afrikin la. Nou, se sa nou vizion, nou proze se sa. Se res pli pros de la kominote afrikenn. Donk, res pli pros la kominote afrikenn, se la le pli dir, le pli difisil, se et egal, parey a sa Afrikin ki dan vilaz kot li pe travay. Donk, to pe rezim mwa ki si ROCA, so bann manm oubien bann dimoun ki vini atraver ROCA, zot pou, definitivman, zot moto, se le komers ekitab an Afrik. Wi, definitivman. Definitivman, le komers ekitab an Afrik, pou kapav gagn sa pouvwar ekonomik la. Mo redir sa parski zame kreol finn ena pouvwar ekonomik. Lindividi resi par limem. Mwa, mo'nn resi par momem, tiki-tiki, mo pe monte, mo lakaz ti tol, mo'nn kraz li, mo baraz ti tol, mo pe reinvesti lor momem, mo pe self-invest lor momem, zordi zour, mo fier, mo'nn resi fer mo lafami enn twa, e mo pe kontign, mo pa ignore kot mo reste. La pli gros pa a fer, se ne pa et ignoran de nou povrete ou de nou kapasite de retire, de sa mo fami pov, mo bliye li, non, nou bizin rekonstrir lafami, sa inportan. Nou trouve dan bann dernie rapor de Statistics Mauritius, nou trouve ki nou ti ena 17 000 fami, 17 000 fami, nou met 8 000 kanmem, sof ki nou pran tou bann fami, nou met zot ansam. Eski zot, o sin de la ROCA, zot dakor avek sa filozofi ki nou tir bann fami ki dan bann pos d'extrême pauvreté, nou reyni zot dan enn espes, kouma dir, bon, le mo kan li enn tipe tro for, me nou reyni zot dan enn landrwa pou ki nou kapav fer zot plis, fer zot empower, kouma dir sa, se enpe le mo la. Donk, lor la, mo kapav dir vreman kouma li bizin.